Tekkreḍ-d ɛad, ɛla lxir. Ha? Ɛla lxir. Ha? Tekkreḍ akk Tizi Wezzu, kečč ur tekkreḍ ara, ɣennaɣ ulac, ayen d-nniɣ ulac. Ɣef ṣṣḥur? Xaṭi, ɣef lefḍur. Xẓer-iyi-d d nekk, aki-d, aki-d, aki-d. Anta kemmini tura? Ah, la, la. Aya, ad teččeḍ ṣṣḥur-a? Normalement qqaren-ak cciṭan ur yettili wara deg Remḍan, neɣ? Jamais. Ih, kečč d acu txeddmeḍ dagi? Ya tura nečč ṣṣḥur, mačči am Ayudda n Ccix. Iwa keččini tura? Ad nehḍer, iḥeqq ur teẓriḍ ara. Iyya, iyya. Kemmini? Iyya, iyya ad teqqim. Mebla lmakiyaj tettbaneḍ-d keččini. Xir, sidi. Ah, qqim tura, ur ttbehdil ara. Safi d tameṭṭut-iw. Xir, nettat. Tabandit. Aha. Ça va? Ya wara? Ah, lbanan, zlabiyya. Tameṭṭut-iw. Ça va? Acuɣer zeɛma diri-yi akkagi? Ha? Zeɛma diri-yi. D acu? Akkagi meqqar tuɣeḍ ṣṣeḥ. Teẓriḍ-iyi di lmakiyaj, teẓriḍ-iyi mebla lmakiyaj. Ih. Ih. Tiyita n ččač. Xaṭi, Allah ibarek, xaṭi, xaṭi, Allah ibarek fik. Ibarek fik. Fik, xaṭi, Allah ibarek. Acḥal n rrewc-agi n uẓam tura? Acḥal? 13. N yum. Yum. Ṣaḥit. Ṣṣeḥḥa Rebbi. Bien. Remḍan qabel deg lehna, ncallah ma ndur lmut ara ma ɣezzif leɛmer ad d-iṣaḥ deg lefḍur. Ur d-qqar ara. Ur d-nettnekkar ara ar ṣṣḥur. Ah. Wa ula d kečč. Uqbel ad kem-ɣɣan s uẓumeɣ. Eh, safi xedmeɣ lḥaǧa lɛali. Ah. Safi, mi tuɣeḍ tuẓameḍ. Uma d-rebḥeḍ cwiṭ a Rebbi. Eh, d ṣṣeḥ. Eh. Safi trebḥeḍ fell-i. Uqbel ad kem-aɣeɣ amek i tḍerru. Amek? Ttaɛrent-iyi terwajur timezwura. Après découvrir deg uxxam ad yettefren aɣrum dayen. Awah. Ɣas Remḍan ad yeṭṭef aseggas maɛlic. Tma dayen, tettetteḍ deffir ukunṭwar. Akk Muḥend Remḍan. Normal. Izmak, izmak, uɣeɣ-kem kan axxam. Ah, deg wasmi kem-uɣeɣ ad tɣamay ccer. Bien sûr, tɣamaḍ ccer. Tɣamaḍ ccer. Deg Remḍan. Iwa cia. Tuẓumeḍ. Tuẓumeḍ. Eh. Acḥal i teggareḍ ɣef lmeɣreb? Ha? Acḥal i teggareḍ ɣef lmeɣreb? Deg usu i gma nekkini. Almi k-ɣelbet l'essuie-glace ar ṭṭabla, lburek. Zid wagi. La pâtisserie. Din d lɛecna deg ufrux. Eh, dan xemmen-as les fraises, xemmen-as les vitamines, ad ṭṭfeḍ ma tuẓumeḍ. Ah, sriz. Aḥeqq Rebbi. Yak, yeɛni d ṣṣeḥ, ad tmireɣ cwiṭ n dal. Tella ala bida. Sbeḍ ar din. Normal. Ḥida ṭercun. Ṭercun. Nessired aserwal-ik sagi d awessar, sired-it. Awi, ad t-id-gezmeɣ. Awi, rjel-ak. Ah, Rebbi, yerna f Remḍan ula mi yečča. Yeshel akk. Ah. Awḍeɣ la douche deg leɛḍar-iw, la machine à laver. D adiri, d adiri, d adiri, d adiri, ad t-id-kkseɣ. Ad fesreɣ deg balku. Après, tettaṭṭaf ɣer ufus. Ad fesreɣ akka deg balku, ad ikkaw ad ffɣeɣ. Ah, neɣ Rebbi k-yuɣen aderwic. Ah, mi ẓriɣ belli ḥemmleɣ-kem. Amek? Ḥemmleɣ-kem. Ana, ḥku-yi-d kan, amek akk ussan imezwura, mi nemyussan, amek i yi-tessneḍ ḥeqqa? Amek i kem-ssneɣ? Ih. La première fois? Ih. Ssneɣ-kem deg lǧanaza. Mais finalement, tessineḍ ara ad tettruḍ. Yemmut. Ɛni akken i tettrun medden? Axaṭer, amek ilaq ad tiḥniḍ ma imeṭṭawen. Akkagi, yesɛa ccer, tesɛa ccer n lǧanaza. A winna ma teččeḍ ifelfel aqerḥan i t-id-qqareɣ. Iṛumiyen, Iṛumiyen, agad Ṛebbi, Iṛumiyen, amek i tettrun deg lǧanaza? Tamacurt da. Nekkni, yemmut, lmeyyet-nni yezmer ad d-yekker ad s-yini susem ad nemmet s leɛqel, susem. Ǧǧet-aɣ ad nemmet tranquille, ǧǧet-aɣ ad nemmet, agad Ṛebbi, wa. Imeṭṭawen, imeǧǧiden, ḥḍer-as yiwet temɣart, am teḥḍer tameṭṭut. Ḥku-yi-d. Ḥku-yi-d kan, ḥeqqa tiqsiḍin, ḥku-yi-d. Ḥḍer-ak-d. Teɣliḍ, ah. Alors. Ḥḍer-ak-d deg lǧanaza. Qqimeɣ deg lǧanaza, après. Tettruḍ. Xaṭi. D lebṣel i serseɣ dagi ad qqimeɣ. Xedmeɣ akka ttrunt wallen weḥd-s. Après, lmeyyet-nni yeqqim dagi. Tamɣart-nni teqqim akkagi. Imeṭṭawen, deɛwessu, lmacakil, les problèmes, iɣeblan, iḍulan. Iɛedda truḥ-as-d texlult. A yemma. Tuɣal, ṭalleɣ-tt. Nniɣ-as la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. La première fois walaɣ yiwen yettru s le fil à plomb. Nniɣ d awzan i tweǧǧen isenduqen. A sidi, après, remarqué ma lǧanaza tbeddel akk, ah? Zik. Zik i ttwajahen medden. Ccher, ccher, ad ruḥen par exemple lǧanaza. Ad dewren, t-irḥem Rebbi, u sɛiɣ fell-as, c'est bon, ad uɣalen. Acu k-d-ḥkuɣ nekkini l'affaire-agi, tis tlawin ma nwajah. Amek? Ad txedmeḍ akken lmit. Attan Cabḥa, iyya, iyya. Attan Faḍma, iyya. Ur twalaḍ ara tinna leflanti tebra, leflanti yuɣ-as-d wergaz-is ṭumubil, a taqriḥt-in, a pas tinna susem tura d lǧanaza. Allah, iyya, ɣad meskin mecṭuḥ. Imi tenniḍ i wergaz-nni-inem, d ṣṣeḥ iqeṭṭu-yam-d akka cwiṭ, tuɣa ikcem-d s axxam. D ṣṣeḥ, yella. Tuɣal d politique, mačči d lwajah. Ḥeḍreɣ i lǧanaza i teqcict, tefka lfacebook i umeddakel dinna, txedmeḍ l'affaire-nni? Daxel lǧanaza. Normal tura. Amek i s-tefka lfacebook? Teqqim, win lmit-nni daxel usenduq. Nettat tekcem-d. Lṣak, dagi, aleɣwi. Ah, tirḥem Rebbi. Timmut mselmin deg tfin. Ncallah, tin i yemmuten ṣṣeḥḥa d lehna, tirḥem Rebbi. Après, truḥ-d ar win acu kustim dagi. Tenna-yas mmuten akk medden. Ad tirḥem Rebbi. Ah, ḥeqq Rebbi, txayeḍ-iyi. Tiṭ la brune. Facebook. Ah, Facebook. La photo de profil d izimer uqbel ad t-nezlu. Izimer lɛid. Tirḥem Rebbi, taqcict. Ah, ḥeqq Rebbi. Axaṭer tura lǧanaza mačči am zik. Ah, kulci ibeddel, ɛla-k yeqqimen am zik. I tmeɣriwin n zik. Ur temkiḍ asmi nxeddem tameɣra nekk yid-m? Ak wala xaṭi, mačči d tinki. Ak ḥeḍreɣ tislit, les années d'or ḥkan-iyi. Nni telsa leqcar-nni n JSK. Wala mačči les années d'or. Mačči la robe blanche, mačči les années d'or tigad-nni. Les années 12. 12. Douzaine. Bref. Ah, tura les années-agi n tura light. Timeɣriwin n zik, tameṭṭut mi d-telsa teqciṛ n JSK ar daxel. Ad d-tewwi taqendurt-nni n JSK d tawraɣt. Ad texdem abaggus dagi, ad tessiri abaggus. Cawlala, cadli. Tecfiḍ-as? Ad tewwet abaggus alma temlal timiḍ deg ugaɛrur. Ad tferreq acebbub-is dagi, ad la tranche. Di transit. Ad texdem yiwet la tzerz dagi, yiwet tzerz dagi, ad texdem zihni la 40, wala moto. Dadda. I lmelḥ-nni n zik. Mačči d tura. Agusim. Ad taẓult, lḥerqus. A zik d lḥerqus i xeddment. Ah, wa ẓriɣ, ah. Tura amek i xeddment? Lpeinture, ad texdem lecfur-nni deg uɣyul ukan n plastique, a sidi. A tfunast akka. Ah, lmacakil akk, les problèmes. Acḥal i tekker tkwafurt tura? 2 imelyunen, l'appartement, ah, mačči d idrimen. Acḥal i tettekk lweqt. D acu? Ad tfakk tmeɣra, d tislit i d-yettasen d taneggarut. Ruḥen akk medden. Ur tewjid ara. Zik-nni daxel texxamt kan cwiṭ akka taẓuṭ lḥerqus, yerna sser n ddunit akk din i yella. Ama tura kullec d lkamluṭ. Amek i nxeddem tameɣra nekk yid-m? Ur cfiɣ ara tislit tqelliq, smekti-yi-d cwiṭ kan. Ḥku-yi-d cwiṭ. Aha, aha. Tɛedda tmeɣra yumayen. Yumayen. Rwin-aɣ iḥeckulen. Rwin-aɣ iḥeckulen dinna, lǧiran-nneɣ. Usan-d xedmen-ten la citerne. La citerne n usawen. Ɣef wayagi n texdusa n tmeɣra. Zanita? Sur tinna. Tin d-asen akken la robe verte. Tin? Tekcem ar tqaɛet kan. Walaɣ allen-is. Akken. Tinna. Truḥ la citerne texdem timura irebḥen, ḥettben idrimen akkagi. Nettat texdem la citerne win akkagi. Walaɣ-tt. Wellah ad ẓerɣ amek i yi-d-txeẓẓer s ṭṭerf n tiṭ, cukkeɣ tesɛa yelli-s. Ɣef wayagi d-wwiɣ ccix, mi tɛedda tmeɣra n ccix. D acu i yexdem akk ihi? Ur cṭuḥt. Xaṭi baba tɛerquc yumayen. Ma tkaḍ akken ak-yenna tḥemmleḍ. Aɣaṭan-agi tura ilaq ad tfehmeḍ yiwet n lḥaǧa. Ma tḥerceḍ kemmini ḥerceɣ nekkini, ad tkemmel ddunit-nneɣ. Ma tettamneḍ i wihna, nekk ttamneɣ i wihna. Ad nenfeq. Aɣaṭan lɛibad ad d-kkren ṣṣbeḥ, ma ur friqen ara sin, ur gganen ara. Mais ilaq ma tḥerceḍ, neɣ txeddmeḍ ayen yelhan, neɣ tɛedleḍ, ur d-qqareḍ ara. Ilaq kullec s tuffra. Nekk heddreɣ d aɛluḍ. Awa, ilaq ad tferḥeḍ s tuffra. Weḥd-k. Ur ilaq ad ffɣen ad ẓren medden. Tuffra diri-tt. Armi yekkufer wul-iw, ad mmteɣ. Ad k-nɣen. Ad zuzren. Ya temmteḍ ɛinani, ya temmteḍ s tuffra. Ih. Xtir. Ih, acku ur xeddmen ara lḥaǧa nekk yid-m. Qqar Rebbi iḥemmel-aɣ-t. Ah, ur qqareɣ ara, qqareɣ winna cwiya kan. Ilaq ad kkateɣ deg. Nekk win i d-yennan tameṭṭut. Qqareɣ ɛedlet, ɛedleɣ. Win i d-yennan tameṭṭut-agi ad s-nɛem iḥeckulen-nni. Voilà. Leɛnaya-k, ḥader ad teččeḍ taḍart. Leɛnaya-k. Direct. Ah, direct. Wa cuf kan ilin kid-m tranquille. Ah, c'est sûr. Lmacakil akk. Ah, tuɛer. Ddunit tuɛer, ad nernu lmacakil. Aql-aɣ leɛqel iruḥ. Ad naf iman-nneɣ lmacakil, la justice, les problèmes. yebɣan. D nutni i yebɣan. Ur neḥki ara. Ur neḥki ara. C'est un plaisir, asmi nesɛu dderya. Amek ad s-nsemmi? Amek ad s-nsemmi? Ma d aqcic? Ur d-tufiḍ ara. Ma d aqcic? Ur d-tufiḍ ara. Ma d aqcic, Meṣṭafa. Meṣṭafa? Eh. I ma d taqcict? Ḥbes kan, ḥbes. Isem-is? Meṣṭafa. Qqim kan tura, qqim. Ruḥ. Isem-is? Meṣṭafa. Raju kan sya. Meṣṭafa ya Ṛebbi ṣṣfat. Amek? Iban-d am akken iṭallay-iyi-d, am akken iteddu akka, yettxaẓar-itt les moustaches, akka. Ur yeɛǧib ara. Ad nɛiwed. Yettban-iyi-d am akken d Dda Meṣṭafa. Ɛimad. Acḥal? Ɛimad. Ɛimad. Eh. Iban yesɛa aqenṭar diri-t. Atan diɣ. Hada ayen ufiɣ. Kusayla. Ismawen tura akk. Anis. Kusayla. Nunus. Nunus. I ma yaweḍ d argaz win, amek ara s-nunusin? Dda Nunus? Ha? Dda Nunus. Ma yaweḍ d argaz? Xaṭi, wigad akken i ttɣaman, ur ttɣaman ara d irgazen. Ur ttɣaman ara. Kan akken i ttɣaman. Neqqen-ten d ilmeẓyen. Ur ttimɣuren ara wigad-agi, ma tṛumarkiḍ ad tafeḍ 60 sna, yesɛa tacekkuḥt. I teqcict? Ha? I teqcict? Yeshel. Amek ad s-semmiḍ? Taqcict kečč ad s-isemmi. Nunusa. Aḥeqq Rebbi, ismawen tura, mačči am zik, tura yeshel. Tura ttaǧǧan-aɣ ad nsemmi ismawen n Iṛumiyen, n Turk. Ad ddmeḍ les Chinois, les Chinois. Amek i ttsemmin ɛni warraw-nsen? Nekkni tura ma d-ilal yiwen, nettsemmi-as ar xali-s, neɣ ar xalti-s, neɣ... Iban, ttarran-d lejdud. Netteɣram. Les Chinois ur ttesɛin ara tagi. Ad d-ilal ṭufan, ad ddmen aḥliw n wuzzal. Uzzal, la tôle. Ad s-d-gren ar wasif, akken i d-iffeɣ ṣṣut, d isem-is. Lɛaken, ismawen-nsen akk akken. 2 imelyaren. Ɛni kif kif-iten ismawen? Jamais. Ṣṣifa. Ṣṣifa xaṭi kif kif. Ih, kif kif-iten akk ṣṣifa. Ṣṣifa xaṭer les Chinois, ma ttasin tacinwat, kif ad issineɣ tacinwat, s lebɛid. Tessen tacinwat. Madame, iw, iwa la fa, iw. Iwa la fa. Cfuf iwagi. Is, iw. Nniɣ-am ad tesɛuḍ tacinwat, ad tesɛuḍ Paris, ad xeṭbeɣ tacinwat. Izmer ad issineɣ ad xeṭbeɣ tadawat-a. Ah, c'est sûr. Yiwen lmul. 3 ans, là. Ukan d lmul, d lmul. Mais yerna tacinwat ur sɛin ara aṭas les frais. Sɛant-tt iɣerdayen, imcac, serduk. C'est bon. C'est tout. Ad tṣeggiḍ iɣerdayen, imcac. S tawiḍ aɣyul ad d-ifk yelli-s. Ikafara. Oh. Amerṣum deg uɣyul ad d-ifk yelli-s complet. Ama d aqejjiṛ ukafar ad tt-id-tawiḍ. Nekkni dagi ad tɛetbeḍ, ad neṣruf lmacakil, ad tesɣerseḍ les pneus la Golf, ad tṭabaɛeḍ deffir, ad ṣuni, ad tuɣ tilifun. Les gigas, kulci yedda. Ad textireḍ ad tawi wihna. Xaṭi. Leɛnaya Rebbi, mi ara heddren di tilifun uqbel, d appareil, ma kif kif-iten. Wala nekkini, am xemmeɣ akka, am daɣ akka, am fnaɣ akka, am dawiɣ, am txemmeɣ. Mi d-tusa, aseg ccher amezwaru, ad ddmeḍ lmimḥa, kullec supprimé. Akka neɣ? Même tiqcicin skiddibent tura. Amek akka? Wala ma s-thedder akken teqcict i umeddakel-is, ad s-tini, ɛeslama, akka, akka. Allô. Isem-ik a leɛmer? Ça va, labas, teqsit aql-aɣ. Nniɣ-ak, aḥeqq ṣṣlaḥ u lfalaḥ d kra yettẓallan ṣṣbeḥ. A leɛmer, ala kečč akk i sɛiɣ. Twalaḍ ma s-tenna akken, ala kečč i sɛiɣ, d acu lmeɛna-s? Ala kečč akk i sɛiɣ d ṭṭmeɛ. Ala kečč akk i sɛiɣ d lbiṭu ɛli. Wallah lɛaḍim. Am d-rnuɣ yiwet? Rnu-d snat i kunwi, xaṭi. Sli, am d-rnuɣ yiwet. Sli-yi-d. Nniɣ-am-d, dagi ɣur-neɣ. Argaz d tmeṭṭut neɣ les couples. Ma d-xelqen les sentiments. Amek i nettuɣal? Nekk yid-m am nekkni. Ma nekk yid-m nxeddem-itt tikwal ur nfaq ara. Ẓriɣ. Amek i nettuɣal? D izeggaɣen. Xaṭi, d izeggaɣen dagi. Xaṭi. Nekkni amek i tḍerru, nesɛa yiwen problème. Bad nexleq les sentiments gar urgaz d tmeṭṭut. Nettuɣal d les animaux. Les animaux? Am d-iniɣ tura kemmini a tafruxt. Kemm i d-tenniḍ ay izem. Yak, après mi d-tenniḍ ay izem, ad xedmeɣ akka. C'est un animal. Lḥayawan. C'est un animal bien habillé. Lḥayawan mliḥ. Yella uproblème ameqqran. Anda llan? Ma am d-iniɣ tura a tafruxt, a tasekkurt, a tiḥiqelt, amek ad tḥusseḍ? Ad ḥusseɣ bien zeɛma. Iman anda taɣyult? Ata amek? Normal, d les animaux akk. Les animaux akk. Nekkini daɣen kif kif. Nekkini kif kif, yezmer ad d-yaḍ ay azger, ay ibki. Les animaux akk, normal. Am d-rnuɣ yiwet? Nekkni, les sentiments-nneɣ, nettuɣal, nettexlaq, nettuɣal les animaux, nettuɣal les organes. A tasa. A tasa, ay aḍiḥ, ay ul-iw. Ay ul-iw. Netta ulac akk ul. Netta ur yesɛi wara, par exemple, tura nekkini. Sɛiɣ ul fell-am. Mais quelle preuve? Tesɛiḍ ul i yiman-ik. Ul i yiman-ik. Iḥebbek ad tɛiceḍ. Ad asmi iruḥ ɣer ṭṭbib deg wul, yufa-t akk d aḍiḥan, ulac ul. Ih, ur tḥemmleḍ ara. Aḥmed, ḥemmleɣ. Ma ur teẓriḍ ara amek. Kem. Ḥemmleɣ-kem, xaṭi. Comme lwaḥ mi tameṭṭut-is. Ha, d iẓra nekki. Quand même, c'est un ɛib, hein. C'est un risque. Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ axxam-nwen, ḥemmleɣ la villa-nwen, yeɛni. Ḥemmleɣ lluzin-nwen, ḥemmleɣ baba-m, yeɛni, c'est-à-dire. Bien sûr, tḥemmleḍ kan acu i k-ixdem. Ḥemmleɣ, yeɛni, les Mercedes-nni tesɛam, Allah ibarek, yeɛni. Lhat, c'est des marques top. Mercedes-nni 2015, je t'aime direct. Ah, wa, tinna zemreɣ ad k-tt-id-awiɣ, ẓriɣ. Je t'aime, wallah, je t'aime, yeɛni. Yemma-m daɣen, yeɛni, l'appareil-nni n ddheb i tesɛa akken, vraiment, ḥemmleɣ ma d-teḍs. Amer ufiɣ i d-teḍsa kan, xaṭi, vraiment, yeɛni, s wul-iw, s wul-iw, s wul-iw, qerba ma gganeɣ uḍan fell-awen. Ẓriɣ. Xedmeɣ aɣilif, yeɛni. Ḥnin wul-ik, ḥnin wul-ik fell-aneɣ mliḥ. Ṣaḥit, i teqqar ara akken. Allah, ḥnin fell-aneɣ mliḥ. I teqqar ara akken, ttpiliɣ. Teẓriḍ tinna, teẓriḍ les problèmes-nni n lǧar-nni-nneɣ? Aniwa? Teẓriḍ belli tebru tmeṭṭut-is? Aniwa? Lǧar-nni-nneɣ. Ha? Ah, d-ẓran acuɣer. Eh ben, normal, c'est le moment, c'est vrai, c'est le moment. Yesɛa sin warraw-is. Ha? Yesɛa sin. D acu? Ben, c'est vrai, neɣ ad iɛemmed tiɣrit? Ha, xaṭi, sin ad nessefhem, yesɛa sin n dderya. Nekk yid-m, lukan, par exemple, lbaɛid, ah? Ah, lbaɛid ccer. Lbaɛid. Ad telḥeq lberru. Rebɛa xaṭi, Rebbi, sra kda. Uxxam-nwen, ça va? La, ça va, labas, ur nyaw ara, nyaw ara mliḥ. Xaṭi, nekkni bɛid ccer. Xaṭi, xaṭi. Jamais. Qabel deg lehna, ad uɣaleɣ ɣer Fransa, d wayen ukan d lɛali. Iḥeqqa, acu i tettawiḍ ɣer tura Fransa? Mi nekk bɣiɣ ad ruḥeɣ Fransa. Xaṭi, diri-tt une famille. Acu? Naɛam, diri-tt une famille. Acuɣer diri-tt une famille? Yiwen lɛebd weḥd-s axir. Ihi ad ruḥeɣ weḥd-i. Xaṭi kan, d argaz axir. Oui, safi, en famille xaṭi, nekkini weḥd-i xaṭi. Xaṭi, ugadeɣ-kem akren, ad akren akk ddheb-iw ɣef tikkelt. Xaṭi, nekk zemreɣ i yiman-iw. Akka i tedduɣ dinna. Cikur. Ha? Ad dduɣ kter n wakken. Zzux belli sɛiɣ argaz, ur ttagad ara. Ẓriɣ belli sɛiɣ argaz u nneṣ. Ṣaḥit, ttaṭṭafeɣ deux places daxel l'avion, deux places. Mi nekk zemreɣ ad ṭṭfeɣ deux places. Ha? Mi nekk zemreɣ ad ṭṭfeɣ deux places di l'avion. Ṭṭef-iten deg uxxam. Ah oui. Tma yeffeɣ fell-ak deg uxxam. Xaṭi, ugadeɣ, ugadeɣ. Ad xedmeɣ la demande ar visa. Ad terriski. Ma fkan-iyi-tt-id, lɛali ur tt-id-fkin ara. La Fransa diri-tt. Acuɣer? Ɣlayet. Ɣlayet, iṣubb-d l'économie-nsen, lmacakil attan tekker dinna, wallah. I kečč ad truḥeḍ? Ttskibiɣ. Ah ouais. D acu, ẓriɣ anda i tekker, anda ur tekkir ara, kemm ur teẓriḍ ara. Yezmer ad truḥeḍ anda i tekker akken ad kem-wten. Nekk truḥeɣ anda ur tekkir ara akken. Akken ur kkaten ara. Ur ttagad ara, zeɛma ad d-rnuɣ tayeḍ. Jamais ad izmireɣ yiwet, ɛni rnu-d kan. Allah ma ẓriɣ. Jamais. Allah ma ẓriɣ. Ala lḥaǧa i zemreɣ ad tt-xedmeɣ. Impossible. Zeɛma ad d-rnuɣ tayeḍ fell-am. Ah, jamais. D lɛib. Tecfiḍ asmi nruḥ akken ar tmeɣra n Lḥusin? Amen. Xmi-d-in akka gini ɣamat? Heureusement tenniḍ-iyi-d-in, serseɣ-as jeddi-s di ṭṭbeq. Argaz yezweǧ, iwacu ad texdem akka? Ala. Tinna aɣbel. Nniɣ-as tella dagi. Xmas-ak, cuf usagi, wagi xmas-ak. Awah. Xaṭi, mačči d lmeɛna-s. Ha, tɛawed i lɛefsa-agi. Xaṭi. Xaṭi, nwiɣ ṣaḥit. Sinaɣ ṣaḥit, xaṭi, tfehmit. Comment? Acu, nekk aql-aɣ bien. Alḥemdulillah. Très bien. D idrimen akk. Idrimen, kullec idrimen. Ha? Kullec idrimen. Yemma-m. Yemma? Acu i texdem yemma seg lini testeqsa fell-ak? Alḥemdulillah. Ih. Yemma tḥemmel-ik. Ha? Yemma. Wellah, ad k-tḥemmel. Wala ɛni yella uɣucen taḍeggalt-is? Ah, jamais. Ḥetta tameṭṭut lɛali, amek ara tt-tɣucceḍ? Ha? Yernu yemma. Teẓriḍ amek, acḥal i yi-d-tlaḥaq icehren, ur teẓriḍ ara? 15 à peu près? Ih. Zeɛma, acḥal tettṣerrifeḍ? Ha? Acḥal tettṣerrifeḍ? Acḥal ttṣerrifeɣ? Ih. Aṭas. Ih. Donc, aṭas i yellan. 21 milyun, 20 milyun? Akkenni. La, sérieusement. Eh, bien sûr. Eh ben, yemma ma ḥemmleɣ-tt kter-im. Eh ben, yemma-m, ça compte, yemma-m, ah. Eh ben, yemma-m, ilaq ad tḥadreḍ yemma-m. Ilaq, ilaq. Eh, bien sûr. Ilaq. Yemma-m, bah, ḥemmleɣ yemma-m, ah, vraiment, yemma-m, ttmettateɣ ɣef yemma-m. Bien sûr. Yemma tḥemmel-ik, yerna grâce à nettat, axxam-agi akk i yella akkagi-inu. Ad kem-steqsiɣ? Axxam-agi fell-am igres? Ma. Weḥd-i? Ma. Weḥd-s. Weḥd-i. Yezmer après yiwwas deg lehna, ncallah, ma d-rrmut. Yezmer, ur ẓriɣ ara ma ad qeblen deg la mairie, ah? Ad rnuɣ isem-iw neɣ. Ah, tura. Ukessaren akk, ukessaren akk. Amectiṭuḥ. Ddaw la signature. Ddaw la signature. Ma. Ma. Ur ttdaw ara akk ma. Isem-ik mačči complet. D amectiṭuḥ kan. Xaṭi, wala yezmer, yezmer. Tura ẓra. Ala, aql-aɣ bien, lḥemdullah. Ttxemmimeɣ-as. Deg Fransa. Ma tesɛiḍ le compte, ad tesɛuḍ deg sin. Ma tesɛiḍ axxam, ad tesɛuḍ deg sin. Kullec deg sin. Kullec, ih, yelha. Tefka-yam-d, Rebbi yefka-yas-d. Mais nekkni aql-aɣ nettṣerrif deg sin. Tettṣerrifeḍ? Mais axxam ilaq deg sin. Safi, même axxam ilaq deg sin. Ad d-ifk Rebbi lehna.